بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. الله يغفر الذنوب ويستر العيوب ويصلح أمور المسلمين ويكفينا وإياكم شر الطاغين وشر الباغين وشر الحاسدين وشر المستكبرين. يرحم المسلمين ويفرج على المسلمين، وأن يوفقنا لما يحب ويرضى، ويختم لنا بالحسنى، ويجعلنا وإياكم في مستقر رحمته مع اللطف والعافية على ما نوى أسلافنا الصالحون، وعلى ما نوينا بهذه الجلسة، وعلى ما نوى مشايخنا ومعلمينا، وعلى ما نوى مؤلف هذا الكتاب، وعلى ما نوى سيد الوالد أبو سيد أحمد نوفل بن عبد الله بن أحمد بن حامد الكاف على هذه النية وعلى كل نية صالحة، وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. شهد الله لهم الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل والصحب. أما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخنا بعلومكم في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نذرت أن أعتكف في هذا المسجد ما دمت فيه. Sahaja ku banazar iktikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Alhamdulillah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pelajaran kita seterusnya hamlul mayyit, membawa atau menggotong si mayat. يحصل حمل الميت بأي شيء هيئة، بأي هيئة تسمى حملا، وتحرم إن كانت مزرية أو يخشى منها السقوط. Nang kaya apakah membawanya sah. Nang penting jangan ada kekhawatiran bahwa jenazah itu kena gugur. Pakaian apakah? Atau yang penting kita yakin kada bakalan gugur. Jangan pakai tong sampah, jangan. Tapi itu menghinakan. Pakai tanduan kah? Atau pakai tapih kah di apa ngarannya, dimasuki lawan dibilah dua buting biasanya kalau lagi darurat. Intinya dibawa lah, kada mesti pakai keranda, kada mesti pakai tabala, pakai apapun, asal jangan sesuatu yang menghinakan dan sesuatu nang ada kemungkinan jenazah itu gugur. Lawan tanduan, tanduannya jabuk misalnya, jangan. Dengan kondisi kaya apapun boleh. وتحرم إن كانت مزرية. Kalau nya dikhawatirkan itu gugur atau sesuatu dengan sesuatu nang melecehkan si jenazah, maka jangan. Biasanya tanduan itu dipakai gasan mangkut sampah, lalu itu ditanduakan lawan inya, ya jangan. Ini menghina. Kaya itu aja sah. Adapun bila sudah ditandu, Lalu jenazah ini ada nang mairingi biasanya. Kita nang umpat ni bedahulu kah bedudi kah? Ada lah orang bedahulu pada jenazah bejalan? Ada kan? Atau bedudi? Banyak. Lalu nang kaya apa nang pas? Ya sah-sah aja nang kaya apa kah? Terserah. Handak belakangnya ya kada papa, bagus. Atau di depannya kada papa. Tapi khusus gasan kakanakan, ini nang meninggal kakanakan belum balig, kita disuruh di mukanya. Ini menggotong jenazah kakanakan belum balig. Kita nang umpat maantar ke kubur atau maantar ke masjid, misal rumahnya di sana dibawa ke masjid lalu dibawa ke kubur, mun kawa kita bedahulu pada jenazah. Kalau jenazahnya kakanakan belum balig, diharapakan itu memberikan syafaatnya kena. Karena nih kakanak kada berdosa nih, kada berdosa, maka disuruh kita di depan si jenazah mayat kakanakan tadi. Mun nang tuha ya terserah, handak bedahulu kada papa, handak bedudi bagus. Biasanya kita kaya apa tuh? Bedudi lah, kada papa, bagus. Jangan tumbar alam. Bejalan mantar jenazah ya gelagakan tetawaan, kada nyambung. Mestinya keadaannya tenang, penuh dengan penghayatan, penuh dengan pelajaran, karena nang di hadapan kita ini ada jenazah. Kita pun bakal kaitu jua. Thumma idza mutta atauk wa ghassaluk wa kaffanuk wa syayya'uk wa alhaduk wa sirta jifah khammah, kata Imam Haddad. Kita ini hidup. Kita kan masih hidup nih. Ujar Imam Haddad, thumma idza mutta, nanti kena buhanmu dimatiakan jua oleh Allah. Wa ghassaluk, mereka akan memandikanmu. Wa syayya'uk, mereka akan maelangi. Tasyi' itu melayat ujar kita. Kita dilayat urang kena. Wa alhadu, dan kena kita digalikan orang liang lahat. Wa sirta jifah khammah. Setelah itu jadilah kita bangkai. Itulah akhir kehidupan kita. Kadada nang kawa lepas dari kematian, wa hatta sekalipun itu adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kadada jalan menuju Allah, untuk bertemu lawan Allah kecuali mati dulu. Alhamdulillah lah. Mau kada mau kita pasti mati dan kada usah ditakutanakan. Nang penting kita sedia bekal, itu aja. Kalau musafir ya berataan kita musafir. Kita hendak tulak ya tulak kita berataan menuju alam berikutnya, yaitu alam barzakh yang perjalanannya begitu panjang. Lalu kita butuh, perlu dengan yang namanya perbekalan. Lalu apa bekal kita? Fa inna khairaz zadit taqwa. Takwa aja nang menjadikan bekal kita nang paling harat. Selain itu kadada. Karena kita mati kada membawa duit. Duit kada payu di alam barzakh. Malaikat kada kawa disogok-sogok. Harta kada berlaku di situ kecuali harta-harta nang sudah dibawa, ditransfer ke negeri akhirat atau ke alam barzakh melalui sedekah, melalui amal baik, melalui infak, dan melalui anak yang soleh yang mendoakan, serta amal jariah semisal wakaf. Itu nang kawa berlaku di akhirat, di alam berikutnya. Mudah-mudahan barataan bisa mencari bekal dan dimudahkan oleh Allah untuk selalu berbuat takwa, karena takwalah bekal terbaik kita. Mudah-mudahan seberataan sesuai harapan Allah Subhanahu wa taala, panjangkan umur kita dan setelah kita mati husnul khatimah, membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Mbah dibawa tadi, lalu diapai, ke mana membawa? Misal membawanya ke masjid untuk disolatkan, karena di masjid biasanya lebih banyak orangnya. Zaman Nabi mulai dulu sampai wahini, kalau ada mayat jenazah maka dibawa ke Masjid Nabawi di Madinah. Ada jenazah, ada orang meninggal, dibawa ke Masjid Nabawi untuk disolatkan bersama Nabi Muhammad. Dan itu kada ada baamplokan. Kada baamplokan. Nabi nang nyuruh, suruh bawa ke masjid. Karena di masjid tempat kumpulnya manusia. Kada repot kita menyarwani orang. Sampai wayah ini masih ada tradisi itu di Madinah. Sudah sampai di masjid, lalu disolatkanlah mayat atau jenazah tersebut. Nah, lalu kita belajar pulang nang kaya apa caranya menyembahyangkan si mayit. Arkanus salati alal mayyiti sab'atun. Rukun salat untuk mayit ada tujuh. Rukunnya ada tujuh. Bila ini kadada, kada sah. Yang pertama, an-niyatu. Sembahyang mayat, jenazah, atau ujar kita sembahyang kifayah, ujar kita. Yang pertama adalah niat. Ya, tentu semua amal memerlukan niat. Wa innamal a'malu binniyat. Innamal a'mal binniyat. Itu jelas. Amal ibadah apapun perlu niat. Wa arba'u takbiratin. Lalu syarat berikutnya adalah empat kali takbir. Bukan empat kali ruku lah. Ya, sembahyang fardu kifayah kada pakai ruku. Kada. Satu niat. Niatnya kaya apa? Sahajaku sembahyang atas mayit ini empat takbir. Fardu kifayah karena Allah Ta'ala. Kalau ngikut imam, ya tambahi ngikut imam. Kalau sorangan, ya sorangan berarti kada perlu. Atau berjamaah, terserah. Sahajaku sembahyang atas mayit ini atau untuk mayit ini empat takbir fardu kifayah mengikut imam karena Allah Ta'ala. Atau hendak ringkas lagi supaya nyaman, kan kita sembahyang ini biasanya umpat imam kan. Nang ringkas banar tu, sahajaku sembahyang untuk orang yang disolatkan oleh imam. Boleh. Ala man shalla alaihi imam. Jadi usalli fardal kifayah, apa, usalli ala man shalla alaihi imam. Gitu aja niatnya. Usalli ala man shalla alaihi imam. Aku salat seperti untuk orang nang disolatkan si imam. Tapi iringi gerakan imam gitu maksudnya. Jangan imamnya empat takbir awak enam, jangan. Aku tuh banyak amplopnya aja, jadi enam kali takbir, ya jangan. Walaupun udah bahas itu kita lah. Usalli ala man shalla alaihi imam. Ringkas lah. Usalli ala man shalla alaihi imam. Sahajaku sembahyang untuk orang nang disembahyangkan oleh imam. Beres. Baca Fatihah ya lagi. Itu rukun. Yang pertama niat, yang kedua empat kali bertakbir. Itu yang kedua. Wal qiyamu alal qadiri. Sembahyang kifayah wajib berdiri bagi nang kawa. Sama kayak sembahyang fardu. Kada boleh beduduk kalau kawa berdiri. Wa qiraatul Fatihati ba'da ihdat takbirat. Dan membaca surah Al-Fatihah sesudah salah satu dari empat takbir tersebut. Jadi kalau pian sembahyang fardu kifayah, baca Fatihahnya itu kada wajib setelah takbir pertama. Handak imbah takbir keempat kah boleh aja. Pokoknya di antara takbir nang ampat itu imbahnya di mana kah? Takbir pertama kah, kedua kah, ketiga atau keempat, terserah. Cuma nang afdal setelah takbir pertama. Kalau ai kita kada sawat membaca Fatihah, Allahu Akbar. Hanyar takbir pertama, imam sudah takbir pulang. Allahu Akbar jua. Ya sudah, takbir jua. Baca Fatihah kita di takbir kedua. Itu seterusnya. Intinya, membaca surah Al-Fatihah, membacanya pabila, waktu pabila, terserah, nang penting imbah takbir tadi baca. Empat takbir tadi. Adapun takbir berapa, itu terserah kita. Tapi nang baik imbah takbir pertama. Paham ya? Paham lah? Imbah takbir pertama. Wassalatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ba'da tsaniyah. Dan bersalawat untuk Nabi Muhammad setelah takbir kedua. Ini ditentuakan. Jangan salawat lawan Nabi di takbir pertama atau setelah takbir ketiga dan keempat. Kita disuruh takbir apa, mengucap salawat setelah takbir kedua. Kada boleh tahurup-hurup. Paham lagi kira lah, ingat ya lah. Nang suah umpat sembahyang kifayah, paham. Jadi setelah takbir kedua disuruh kita membaca salawat. Adapun Fatihah tadi terserah imbah takbir nang keberapakah. Asal jangan imbah takbiratul, apa, imbah takbir kelima. Karena takbir kelima kada ada. Nyampat aja tadi kan. Wad du'a'u lil mayyiti ba'da tsaniyati. Dan mendoakan si mayat ba'da tsalisah, imbah takbir ketiga. Mendoakan si mayat. Takbir pertama bagus membaca Fatihah, walaupun boleh imbah takbir nang lain. Takbir kedua disuruh baca salawat, minimal Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nak ditambahi silahkan, bagus. Biasanya disuruh salawat Ibrahimiyah nang ada pakai kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim sampai habis, sampai innaka hamidum majid. Karena itu salawat nang diajarkan Nabi lawan sahabat. Adapun salawat-salawat nang lain, Nabi kada mengajarkan kepada sahabat. Nang ada-ada salawat nang kita baca itu ulahan-ulahan ulama-ulama nang mana mungkin mereka dilajari oleh Rasulullah di dalam mimpi-mimpi mereka. Karena Nabi itu bisa aja ditemui di mimpi. "Man ra'ani fil manam," ujar Nabi. Siapa yang melihat aku di dalam mimpi, berarti kan kawa kan? Kawa berarti. "Fasayarani fil yaqzah." Kelak dia akan melihat aku secara nyata. Jadi ada banyak orang yang bertemu lawan Nabi Muhammad secara langsung. Banyak itu. Banyak. Di antaranya ada bibinian malah. Syaikhah Sultanah binti Ali Az-Zabidi. Ini ada orang bibinian, orang Zabid, daerah Tarim sana, ngarannya Sultanah binti Ali, minta kepada Allah agar diberi selalu dapat berjumpa dengan Nabi Muhammad. Numan Syaikhah Sultanah ni lawan Nabi dalam kamar. Tahu dah kita ni ada lagi kira. Berunuman lawan Android dalam kamar. Lain lawan Nabi. Syaikhah Sultanah binti Ali. Orang Zabid, daerah Tarim Yaman sana. Beliau pernah mendengar suara. Suara tadi mengatakan, "Ya Syaikhah Sultanah, madza turidina anti?" Eh Sultanah, apa yang kau inginkan sekarang? Ayo cepat katakan, maka akan dikabulkan. Beliau ini bingung, handak apa kayak itu. Coba kalau kita dengar suara, "Hai Fulan," nyambat ngaran kita. "Sekarang kamu mau apa? Cepat katakan, maka akan dikabulkan." Kira-kira kita minta apa? Minta apa yuk? Minta ngini. Panjang lu ngini. Apa lu ngini? Udah paham ya lah. Ini orang berilmu. Lalu beliau ini Syaikhah Sultanah bingung handak minta apa. Bepadah lawan, datangi sidin guru sidin, Syekh Abdurrahman Assegaf. Faqih Mugaddam Ats-Tsani. Beliau datangi Syekh Abdurrahman Segaf, "Wahai guru, aku mendengar hatif, aku mendengar suara yang memanggil namaku, lalu suara tersebut meminta aku agar meminta sesuatu. Maka aku bingung, wahai guru, apa nang harus ulun pinta?" Lalu ujar Syekh Abdurrahman Segaf, ujar beliau, "Wahai Sultanah, kalau kau dengar suara itu lagi, maka pintalah untuk ijtima' bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bakumpul lawan Nabi Muhammad." Lalu Syekhah Sultanah ini didatangi pulang suara tadi, "Wahai Syekhah Sultanah, madza turidina ant? Apa yang engkau handaki lagi, wahai Syekhah Sultanah? Maka engkau akan diberikan." Lalu beliau dengan yakinnya, beliau dengan tegasnya mengatakan, "Uridul maqam ijtima' bin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Wahai suara, aku menginginkan suatu maqam yang maqam itu selalu bisa bertemu dengan Nabi Muhammad. Berilah Syekhah Sultanah suatu karamat yang sangat dahsyat, bahkan karamat itu lebih hebat daripada surga dan isinya, yaitu melihat, dapat berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bertemuan lawan Nabi itu lebih hebat daripada surga. Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi kada handak masuk surga kalau Nabi Muhammad kadada di dalamnya. Indah. Iyalah tuh. Fi jannatin fasyaqani min wasfiha illa likaunil hibbi fihi khayyama. Ya Allah, aku kada handak masuk surga dan aku tidak silau dengan kemewahan dan kemegahan serta keagungan surga. Nang kuhandaki adalah Nabi Muhammad. Seandainya Nabi Muhammad kada di surga, aku kada handak masuk surga. Cuma karena Rasulullah ada di surga, bahkan kunci surga ada di tangan Rasulullah, maka aku handak masuk ke situ. Bukan handak mencari nikmatnya surga, kada, handak bertemuan lawan Nabi Muhammad. Bertemuan lawan Nabi. Ini sudah didapat oleh Syekhah Sultanah binti Ali Az-Zabidi selama hidup di dunia. Jadi mungkin-mungkin aja Syekhah Sultanah betakun lawan Nabi, "Ya Rasulullah, lajari ulun salawat." Lalu dibacakan oleh Nabi Muhammad. Lalu Syekhah Sultanah hafal, lalu dilajarkan dengan muridnya. "Eh, muridku, sini. Nah, semalam aku bertemu lawan Nabi Muhammad. Aku minta lawan Nabi salawat, Nabi memberi salawatnya kaini, kaini, kaini. Tuh, baca itu." Jadi kadada dalam Sahih Bukhari, kadada dalam Sahih Muslim, kadada di kitab-kitab hadis biasanya, karena biasanya ulama dapat salawat itu biasanya Rasulullah nang memberi bisyarah. Bisyarah itu kabar gembira. Kada nang ngarang-ngarang sorang pang. Mentang-mentang bisa bahasa Arab lalu maulah salawat sorang, kada. Kada kaya itu. Imam Al-Busiri mengarang Qasidah Al-Burdah, itu Nabi Muhammad nang tukang tuntun. Nabi nang tukang tuntun, Nabi nang tukang iringi untuk tahu kaya itu. Kaya itulah rata-rata. Tapi salawat nang dilajarkan langsung oleh Nabi Muhammad adalah salawat nang rancak kita baca di tasyahud akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Walaupun kada pakai kalimat Sayyidina, itu hanya sebagai bentuk ta'adduban wa takarruman lin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Paham lah? Jadi di takbir nang ketiga kita disuruh mendoaakan si mayit nang ada di hadapan kita. Kaya apa doaakannya? Nya kada bisa bahasa Arab, dalam hati doakan. Ya Allah, ini dalam hati misal. Ya Allah, ampuni si mayat nang ada di hadapanku nih. Ya Allah, ampuni sidin, kasih sayangi sidin, berikan pahala-pahala nang pernah sidin baamal saleh, dan jauhkan daripada siksamu, ya Allah. Bapandir sorang dalam hati. Kalau bisa bahasa Arab, ya kada apa-apa. Allahummaghfir lahu, warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Nah, tambahilah lagi terserah. Wa akrim nuzulahu, muliakan ya Allah tempatnya di alam barzah nanti sampai ke akhirat. Wa wasi' madkhalahu, dan luaskan alam kuburnya ya Allah. Waj'alil jannata mathwahu, jadikan surga tempat kembalinya kelak ya Allah. Allahumma ja'al qabrahu rawdah min riyadil jannah. Ya Allah, ni si mayat di hadapanku nih, jadiakan kuburannya ini kena sebagai salah satu kebun surga. Serah, handak bisa bahasa Arab boleh, handak bahasa Indonesia cukup dalam hati. Pabila? Pada setelah takbir nang katiga. Wa du'a lil mayyit ba'da tsalisah. Wassalamu, dan maucap salam. Pabila? Itu imbah takbir nang kaampat. Biasanya imbah takbir kaampat. Jadi pas saja nang kaya ampun kita rajin, imbah takbir pertama baca Fatihah. Imbah takbir nang kedua baca salawat. Imbah takbir ketiga doaakan si mayit. Pakai bahasa kita aja, ka dalam hati boleh. Imbah takbir keempat boleh langsung salam, boleh jua tambahi doa. Misal rancak dibaca orang apa? Rancak dibaca orang apa, Jin? Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina, terus sampai akhir. Terserah. Seterusnya tadi salam imbah takbir keempat. Salamnya kaya apa? Khilaf ulama, ada yang mamadahakan sampai wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu menurut Imam Ar-Ramli. Assalamualaikum warahmatullah. Itu aja menurut Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Lalu nak nang mana kita, tasarah masing-masing. Jangan bakalahi gara-gara ngitu. Napa ikam ja pakai wabarakatuh? Urang ja sampai warahmatullah aja. Ini khusus gasan sembahyang kifayah. Khusus gasan sembahyang kifayah boleh sampai wabarakatuh. Boleh, itu menurut Imam Romli. Tapi kalau menurut Imam Ibnu Hajar, kada boleh. Tapi kalau kita sembahyang lima waktu, nih kena sembahyang Isya, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Jangan. Imam Romli atau Imam Ibnu Hajar kada ada yang membolehkan itu. Kada perlu sampai wabarakatuh kalau sembahyang fardu, sembahyang lima waktu. Kalau sembahyang fardu kifayah, maka boleh pakai wabarakatuh menurut Imam Romli. Tasarah pian pakai nang mana. Pakai nang mana rajin? Nah, karena boleh kedua-duanya. Habis syarat sembahyang mayit. Ini di sini kada disebutkan bahwa orang nang sembahyang mayit itu wajib bersuci. Ndak. Kadada. Misal kalau yang tadi ini pertama an-niyatu, pertama niat. Betul, yang kedua at-taharatu anil hadatsain, suci dari hadas. Kadada. Kalau di salat lima waktu, sembahyang lima waktu, syurutus shalah, syarat-syarat sembahyang. Maksudnya sembahyang lima waktu. Al-awwalu an-niyah, yang pertama niat. Watsani, yang kedua at-taharatu. At-taharah, suci. Anin najasain, daripada dua najis. Apa? Anil hadasain, daripada dua hadas. Baik hadas kecil atau hadas besar. Itu kalau sembahyang lima waktu wajib bersuci. Tapi kalau sembahyang fardu kifayah, di sini kada disebutakan. Lalu kaya apa nang bujurnya? Masalah bersuci dalam sembahyang fardu kifayah itu beda pendapat di kalangan ulama. Nang lebih bagus ya besuci, berwudu. Kada handak sembahyang gin baik wudu tu. Handak makan bewudu dahulu, itu yurisul ghina, mewarisi kaya, ujar urang parajakian. Di antaranya handak parajakian, bila makan, handak makan bewudu hulu. Mauyuhnya pang bewudu, minimal basuh tangan lah. Gitu. Ini ada urang makan tu kada bebasuhan tangan. Tangan-tanganku jua jar. Banyak tu urang kadang koler membasuh tangan. Ada ulama berpendapat wudu di situ membasuh tangan. Jadi boleh lah. Di sini kada dijelasakan. Tapi ulun suah baca dalam kitab Syarah Sittin karangan Imam Ar-Ramli. Dijelaskan di situ boleh bagi orang nang handak sembahyang fardu kifayah, kalau inya kadada wudu, maka inya niat hanya mendoakan si mayit. Dan ini boleh dipakai ketika darurat saja. Kalau inya kada darurat, ya janganlah. Misal handak sembahyang fardu kifayah di sini, waktunya masih luas, pauduan parak di situ, keluar setumat bewudu. Kalau kondisinya kada memungkinkan, kalau salang bewudu ditinggalakan urang kena, maka mbah ditinggalakan urang, kalah urang sembahyang, buat ka ambulan, cus ka Amuntai, kada sampat lagi. Kemana? Karena wudunya ke salang, ka Urup sana bewudu, kajajauhan. Urang kada mungkin jua mahadangi. Urang dah handak sembahyangan. Awak tadi bewudu sudah. Lalu dah masuk masjid, angin keluar. Selen. Ya, kayak itu aja. Keluar angin, lalunya bahadas. Maka handak bewudu, mana nih keran tu, jar urang, keran sana. Buka banyunya kadada. Jar urang, aku ada bewudu tadi di sana, di mana? Di Urup. Ah, jauhnya. Jadi ada pertimbangan, kalau aku salang bewudu ke Urup sana, urang talah nyembahyangakan, buat ka ambulan, cus Amuntai. Kada kawa lagi dah. Ya sudah, niat dalam hati hanya mendoaakan si mayit, lalu takbir aja kaya orang biasa, ya sudah, tanpa wudu sekalipun. Ada di dalam kitab Syarah Sittin. Ini bisa dipakai kalau darurat, nah. Jangan nang kaya kita di sini handak sembahyang kifayah. Aku jar umpat pendapat siapa tuh? Ibnu Jarir ada. Imam Asy-Sya'bi mengatakan demikian jua boleh dalam kitab tersebut. Bahkan ada lagi Imam Abu Hanifah mengatakan boleh. Tapi kondisinya nang kaya apa? Aku jar umpat pendapat Imam Sya'bi atau aku pendapat Imam Ibnu Jarir nang membolehkan salat kifayah kada bewuduan. Kenapa? Koler wara bewudu tu, keran sana banyaknya. Parak, kada mungkin tertinggal. Tinggal aja masbuk. Kada apa ai masbuk. Yang penting sampat masih. Paham lah? Jadi boleh sebujurnya. Jangan bekekarasan kaya ngitu. Lain ujar ulun, lain. Buka kitab Syarah Sittin karangan Imam Ramli. Ada di situ di bab salatul janaiz, salat jenazah. Di dalam dijelasakan itu. Itu ulama tuh nang bepander. Imam Ramli. Imam Ramli nang ketika mengarang kitab, mati lampu, maka timbul cahaya menerangi beliau. Entah dari mana, kada tahu. Karamat hidup-hidup. Bismillah, tentang sembahyang mayit. Seterusnya, dafnul mayyiti, mangubur si mayit. Oke. Kalau salat gaib, salat gaib boleh, tapi ada syarat. Satu syaratnya, setelah mayit itu suci. Oh, kita misal ada keluarga meninggal di mana? Di Surabaya. Kada mungkin kita bulik, buruk sawat. Ditelepon urang, "Ni nah, keluargamu, sapupumu meninggal." "Pabila?" "Tadi." Bila ngubur siang jam 6 subuh meninggal, mbah zuhur sambahyangakan mengubur, sawat lih ke Jawa ngitu, kada mungkin. Sini Banjar ja 6 jaman sudah. Nah, lalu ya sudah, kami sembahyang gaib aja. Boleh dengan satu syarat, apa, dengan syarat satu, mayitnya sudah suci, dah dimandiakan maksudnya. Sudah dimandiakan. Boleh lah. Suah lah sembahyang gaib lah. Di masjid-masjid biasanya ada tuh sembahyang gaib. Karena setiap hari ini pasti ada orang meninggal dari kaum muslimin. Jadi doanya pun dirubah kena. Doanya pun dirubah. Di sini ada kalau kada salah. Pokoknya doanya Allahummaghfir li hayyitina wa mayyitina wa syahidina wa ghaibina. Itu doanya. Jangan Allahummaghfir lahu. Allahummaghfir lahu, mesti mana lah bibinian. Nang meninggal kan di dunia ini banyak orang muslim, setiap hari pasti ada. Setiap waktu. Lalu kita sembahyang gaib, terserah. Paribahasa tuh. Mbah sembahyang duhur kita berdiri sembahyang gaib. Boleh dan sah. Dan pasti ada waktu itu orang nang sembahyang fardu kifayah. Doanya diganti, Allahummaghfir li hayyitina wa mayyitina wa syahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina. Isya udahlah, kena insyaallah kita sambung seterusnya. Dafnul mayyit, mengubur ujar kita. Nang kaya apa menguburnya? Pakai apa nang afdal? Apakah boleh membawa benda-benda lain? Kena insyaallah pembahasannya. Mudahan umur panjang sabarataan, sehat wal afiat, taat dalam ibadah, dan insyaallah panjang umur, limbah meninggal membawa husnul khatimah, dan insyaallah Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa barataan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengumuman lah, insyaallah habis ini kita libur dulu. Kami tahu aja pian, kami handak umrahan mungkin 20 harian, lebih-lebih dikit lah mungkin. Jadi beberapa pekan kita libur. Ampun maaf amun ada tasalah, kami nang tulak barataan, insyaallah mendoakan jua pian barataan, terutama orang-orang nang belajar di masjid ini malam apapun, karena di masjid kita ini banyak kegiatan, ada malam Ahad lawan Pak Haji, lawan guru, ada malam apa-apa tuh, malam Selasa, ada malam Kamis, ada malam Senin, macam-macam. Intinya orang-orang nang menghidupkan masjid, insyaallah pun kami doakan mudah-mudahan selalu istiqamah dalam kebaikan, insyaallah hadir dalam majlis-majlisnya Nabi Muhammad, mudah-mudahan mendapat syafaat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kami minta doa, minta halal, mudah-mudahan apa nang kami gawi diberkahi dan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbil alamin. Salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya kashifal mushkilat, ya alimas sirri wal khafiyat. Allahumma nas'aluka fahma nabiyyin, hifdzal mursalin, wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala, rizqan wasi'an halalan thayyiba. Ila ta'ala nas'aluka lutfa wal afiyah, la tu'adzibna alaihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum taqabbal.